Sabi bosta to 20 kg opor ase bhari. Bukhi bukhi na eman gorom para dukh pai ase. To etu dukan para pani loise. Eta thanda thanda pani olop khai lobo. Pura hoi, jini kine. Etu khabi eta. Aram pabo. To eta pani sani khai kena jai ase. Apni khan etu dikhi ase concrete na. Yate anda ekta bhangai na harile to eni omelette hoi jabo de. To sabi yate. Iman sundor phul na? Iman sundor sabi na he, khali patta ase, phul bi nohoi he. Iman bhal lagise to moike etu to. To eta cement uthai kena aro eta khuri mill te aise. Tate khuri load kuribo tokta. Eta sabi etu phul anise aro lemon iman bishi anise de. To eta moikhan ghor punchise aro sadi la dukan para chana mix anise, maiki para etu khabo koise etu para. Hello viewers, welcome to our YouTube channel. To aji to aro jai ase, gate load kuribo, gate uthabole aise. Eta yate para load kuribole ase. Thik etu jabo na dukan age para load kuribo, hudibole jaise. To apni khan video te continue thakibi. Aji to gate loi kena utu jaga te jabole ase. To sabi ekta loading kuri loise aro ekta ani ase eta. Iman gorom te load kuri ase. Sabi loading complete. To eta ulabole ase moikhan. To eta cement lobole rukhise yate. Cement gari ahi na ase, tate para load kuribole ase sabi. To gorom howa para moi yate khara kuri. To eta cement uthai kena aro eta khuri mill te aise. Tate khuri load kuribo tokta. Etu gate halibole na beam laga. To takhan tate khuri bachi ase. To gorom howa para moi etu ghas niche te olop rest kuri ase. Sathi ekjon bi yate ase, tai la osor te. To eta four lane osor te aro rukhise. Aro yate saman ekta lobo koina rukhise. Thik etu junction ase sabi. To eta saman sob namai dise sabi. To eta moi ulai jabo etu para. To petrol pump te eta moi petrol dhali lobo, petrol komti hoise. Ja kali dhala to etu bi khotom hobole ase, to etu dhali lobo. Sabi na LP truck duita lagai kena ase. Etu dhalia piche te hobo, olop rukhibo lagibo. To petrol dhali loise eta, 1000 la dhalise. Eta sabi half tanki hoise de pura. Half tanki hoi jaise. To eta jabo sida parking te jai kena sadi la dukan te bohibo. Parking te bohibole gorom para napare. Sadi la dukan te fan niche te olop deri bohi thakibo. Aro etu piche te school jabo, bacha ke lobo. Tai ke ghor ponchai na ghor te rest kuri thakibo. Chalo, etu piche te bhara paile to jabo, nohole to eneka ghor te aram kuri thakibo. Moi eta school te aise, chukri ke lobole. To tai ke loi kena sida ghor te jabo. Dise gorom to aji. 35 ase de aji to. To etia chukri ke uthai loise, etia jabo ghor te. Beti khabo? Thik ase. Tai mithai mangi ase, to dukan te jai kena kini dibo de. To etia moikhan ghor punchise, aro sadi la dukan para chana mix anise, maiki para etu khabo koise, etu para koi ulabi to ekbar. Bishi gorom dise na. To aro lassi anise, duijon khabo. Na, baby? Baby to Dairy Milk khai ase. Se poisa bishi na? Chalo, khabo. Kya khana hai, maja hobo. Kineka, moja ase na dila? Eneka muk mitha nohoa time te na, bhat natana time te na chal khai bole bishi mon jai. Straw halibi na lasila. Mota maiki duijon toh floor te ghumai ase sabi. Aro bahar te toh sabole napare. Gorom para na. Toh yate fan hali dise aro ena kurina moikhan floor te lying kuri ase. Upai nai, floor te olop thanda, bisna sisna te jaina buhibo napare. Niche te jui lagai na rakha nishina ase, na nohoi? To maiki bi aro gorom para matha bikhai ase. Ki kuribo na, gorom eneka ase. Isor la icha ase, etu khan sob moikhan koile bi kam nohobo. To etia 2 bajile aro chokra ke lobole jabo school te. Ena time te eni floor te rest kuri ase. Aro ekta jaga te jabole ase, maiki duijon jabo, 4 baji phale na. To kote jabole ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. To etia moikhan ena humai thakibo, olop deri rest kuri thakibo. To etia moi chokra ke lobole school te ahina rukhi na ase. Aro enaka four lane te rukha toh asani nohoi de, gorom toh napare. Mamuli nohoi. Apni khan etu dikhi ase concrete na. Yate anda ekta bhangai na halile toh eni omelette hoi jabo de. Eneka gorom dise. Tyre bi eman gorom hoi jaise. 5 minute birabi. Rasta eneka gorom, tyre kile gorom nohobo? Bishi gorom dise Dimapur te. Kohima manu khan toh Dimapur te nahibi ta. Ahise koile toh bishi dukh pabo de gorom para. Dimapur ahile bi na, ekdom morning te ahibi, kam thakile toh, aro nohoile sham te. Din te Dimapur te ahile etia toh hoise. Naparibo de, thanda te thaka manu khan toh. Bishi diktar hoise etia toh. Etia chokra ke loina ghor te ahise, toh taike toh normal pani para etu banai dibo. Bishi gorom ase na. Ajikali light bi bishi up down kore, bishi dukh pai goise gorom te na. Etu banai na khilabo olop, taikhan gao bhal lagibo khaise koile toh. Duita spoon hali dise. To pani milai dibo. To thik hilai dibo pani milai kena na. Etu khabi etia aram pabo. Keneka, thik ase? Taste ase na? To etia moikhan duijon jai ase. Ki lobo etu bi dikhai dibo. Aro moikhan karne loa bi nohoi. Moikhan bosti te pathabole ase na. Tate phale napai goise to. Maiki la bosti te na. To moikhan yate para etu lobo loi kena. Aro mango bi olop anise. Etu khan milai kena pathabole ase sumo te. To etia jai ase. Sabo keneka hobo, eman gorom ase. Ghas te uthibo lagile to aro diktar. Moikhan 1 kilometer nisna ase ghor para. Gorom pura na. Halat pura biya hoi gaise. To, etia tate jabole ase. Oh, tate. Main to jackfruit lobole ahise to. Moikhan jackfruit lobole ahise. Bosti te pathabole na. Pani bukhi na etu. Pani khabo lage. Iman sundor phul na? Iman sundor sabi na he, khali patta ase, phul bi nohoi he. Iman bhal lagise to moi etu to he. Sabi to, ami khan etu dikhise na nai ketiaba? Phul nohoi, etu patta hi enika ase. Aya, over phul nisna. Ki kobo na he. Moi to pakla hoi jaise etu patta nimite he. Osor para dikhabi na. Iman sundor na. Sundor he, pura patta. Kunba manu jani kena thakise koile etu la naam na morom se comment te koi dibi. Bishi sundor lagise moike sai toh khali he. Bishi ase. Aiya, etu toh aro eman sundor. Ere sabi he. Aiya le. Oh, moza ase de. Patta ase etu, phul bi nohoi. To etia moikhan yate punchise. Yate jackfruit mangibole ase moikhan. Etu ghas para na. To jaina sabo keneka hobo. To etu khan ase sabi. To etu khan katibi na. Bishi ulaise. To katia la to dibi. Chaku ekta dibi na. Par ula to bishi ulaise de. Sob bura hoise. Hai. Chotu jat ase etu. Sabi eman bishi ase. Aro etu pan ase de. Sorry, tambul pata. Bishi ulai na ase. Pura hoi, jini kine. To moikhan eta girai loise. Yate ase tinta, tate ase sabi. To etu sob eta loi jabo. Bag ane to bag pura nobunjibo eta. Ena etu ghas pura gira la ase eta. Etu 50 kg hoi jabo, sob milai. Ayo, etu. Sob tate ekla lobo paribo nai. Sumo driver bukibo nai. Bukibo, kele na bukibo. Etu bostu dor din. Acha. Loi jaise, moi la bag toh chutu hoise, etu karne bosta te halise. Sabi, bosta toh 20 kg opor ase, bhari. Bukhi bukhi na eman gorom para dukh pai ase. To etu dukan para pani loise. Eta thanda thanda pani olop khai lobo. Etu piche te aro bukhi na jabo. Maiki toh aro tate lemon lobo koina utu aunty la ghor te jaise. Moi zoom kurina dekhabo koile bi eta hath toh eneka busy dekhabo napare. To pani khabo, etu piche te etu bukhi na jabo. Eta pani sani khai kena jai ase. To sathi khan, to eta ghor te jai na log kuribo de. Bishi bhari ase. Ghor mein jaake milte hain dosto. Eta ghor pahunchise de. Tai bi olop modot dise moi ke. Etu bosta bukhibole. 1 kilometer bukhi na ato iman gorom te dhamali nohoi. Anda pani khabi. Miko. Miko. Mami ahi ase, ahibo itya mami. Mohan bhari bukha para taratari ahi. Mohan ahi kena 10 minutes piche te itya maiki punchise. To yate lemon anise? Hoi. Sabo. To yate sabi mohan age te phul dikha to. Tai etu aunty ke etu phul mangi kena phul bi loise, etu phul hali bole ase. Itya sabi etu phul anise aro lemon iman bishi anise de. Lemon na. Thank you de. Oh. Biya wala wa. Kase, murgi dana dibo kena, nisha kena jaisile na, murgi dana dibo kena. Moikhan gorom ase na, etu para jaise apni ke loa nai de. Jabi, ghor bhitor te biya khai thakibi. Chips khai thakibi. Acha. Aru ye kya leke aaya? Ye to gas hai, lemon gas hai, thakise to. Aru etu? Oh, etu lama para pathaise. Ki ase? Etu milk para banana na. Ghee? Etu ki koi? Ghee ase to. Khushbu over de so de. Oh, ghee nohoi, kheer ase. To milk pakai pakai kena last te bache na. Butter, butter. Butter, yes. Aur yummy. Acha. Etu na, moi la baba ke pathabo, moi la baba lemon bishi khushi pai to. Hoi, hoi. Achar bi banai kena khai thake, aru bhat loti bi khai thake. Baba karne. To etu bi bosti pathabo, Tuensang pathabole ase. Aro etu jackfruit khan etu khan bi pathabole ase sabi. Aro mango bi ani na rakhi ase, etu khan bi pathabo. Itya Sumo ke kotha kuribo lage, Sumo ke, Sumo driver logote na, etu piche te tate pathabo. To mohan ke koise nohoi, cha banai kena khilabo. To itya gorom ase hoile bi upai nai, cha to banai kena khilabi. Chalo, chai banao. Mohan to bosta bukhi bukhi na bishi dukh paise dei. Tai aro moi bosta bukhi na pua gao to gorom ado fan yate ani na aram paise. To decide kuribi na. Cha khawa na etu lemon la thanda para juice khawa. Aya, juice laga maza alag, cha laga maza alag. Cha to khabo, juice to charibi. Cha he khabo itya. To itya maiki para cha banai dise. To sati aro moi duijon khai ase. Maiki ke bi bishi thanks, aji cha banai dise mohan ke. Mohan ajikali cha olop avoid kuri ase, bishi nakhai, time time te nohoile na. Morning te bi chari dise ja to. Gastric bishi disturb de na, to mohan sometime nohoile to itya cha nakhai. To sabi itya mohan ena rest kuri ase, eman gorom. To etu piche te etu ki ki anise, etu khan sob packing kuri na rakhibo. Etu kali nohoile porsung to Sumo te pathabo lagibo na. To itya sham hoi ase, aro koa nisna video upload to moi la same timing ase, 6 baji, 5 baji, 6 baji bhitor te na. To itya video bi upload kuribo lagibo, etu karne etu video yate end kuribole ase. To apni khan kene lagise video to lamba lamba banabi koi sob manu na. Hoile bi moi morning para shuru kuri na sham tok video bana to 10 minutes, 12, 13, 14 enekai olai de. 20 minutes, 25 minutes ulabole na ekdom dikdar pai. Moi khushi mushi banaile bi sabole ekta moja nai na. To etu para moi part part he loi. Ki kuri ase etu olop olop na. Nohoi na ki kuri ase etu dikhai thakile bi alchi hobo apni khan. Etu karne moi para tok to interesting part khan he lobole kuri ase. Ki kam kuri ase etu dikhabo, kot jai ase etu dikhabo. To etu khan nohoile to Ene jai ase, ene koi thakile bi apni khan alsi hobo, etu karne. Video bi lamba hobo. Hoi, video bi bishi lamba hoi jabo na. To moi para tok apni khan ke olop lamba banai na dikhabole kuribo. Hoile ajikali koa nisna kam bi napai na. Aro family gorom ase, ghor para bahar bi ulabo napare, berabo jabo koile bi napare. Etu karne vlogging bi moikhan la short short hoi ase. To moi koshish kuribo para tok apni khan ke lamba video dibole. To apni khan etu karne beya napabi de. Moi para tok koshish kuri thakibo. To chalo, aji la video imane. Next video te log kuribo. Apni khan kineka lagise, like, share, comment kuri dibi. Aro eneka support kuri thakibi. Aro channel te notun thaka khan morom para subscribe kuri dibi de. To chalo, bye bye. Bye bye dibi. Sob manu ke aro bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye.